Komandu Jerál PNTL destaka membru 100 ba asegura seguransa iha eleisaun suku faze daruak iha munisípiu 10. Serimónia formatura jerál deslokasaun ba membru PNTL na'in 100 ne'e realiza iha kuartél UEP Bairru Pité, Dili, sábadu semana ne'e. Komandante Operasaun Nasionál Superintendente Xefe Polísia José Reis hateten, membru PNTL na'in 100 ne'e destaka de'it iha munisípiu 10, la konta RAEOA ho Ataúro, tanba membru la sufisiente. Ohin, 11 de novembro de 2023, Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste halo serimónia deslokasaun ba efetivus cento e tal iha kuartél UEP. Apoiu eleisaun suku ba segunda ronda nian, ne'ebé mak sei realiza iha suku sira iha dia 13 de novembro de 2023. Iha membrus komplementares ne'ebé ba apoiu munisípiu sira iha munisípiu 10 mak hetan apoiu. Ita la konta husi RAEOA, ita la konta husi Ataúro, ita la konta ho Dili, tanba sira-nia ema sufisiente, i sira-nia efetivus ne'ebé mak iha munisípiu, sentru votasaun, númeru ki'ik, kompara ho efetivus ne'ebé mak iha. I depois iha munisípiu sira ne'ebé mak temi ne'e, iha tan forsa sira seluk hanesan Unidade Espesiál da Polísia, iha Unidade Polísia Marítima. Nia informa, iha sentru votasaun hamutuk 271 mak realiza eleisaun suku segundu volta, segunda-feira, loron 17 fulan novembru tinan ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.